Оҕолорун кытта оҕолорго учууталлара араҥаалар, онно оҕолорун үөрэтэр, оттон өссө кинини гыналлар. Ол ыҥырдахтарына иккис түмэрдээх оскуола айаннаҕына лекция Онон буоллаҕына ити ол иһин этэбин. Ол оҕону өйүн хайыннарыаххын баҕарар буолар. Оҕо мугура оҕо хайдар. Аны дьэ ити онтон туохха кэлэбит? Онтон туохха кэлэбит? Дьэ тылга. Дьэ эһиги бары дьэ бу эппиккэ дылы саха тылын айыннарыахха, саха тылынан оҕо дьиэ кэргэниттэн хаҥаҕын булуохха диэн ити онно мин эмиэ итиннэ улахан туохтаахпын. Бэйэм туспа көрүүлэрдээхпин. Тоҕо диэн улахан ити туохтааҕа диэн саха тылы диэн хайыннарыыга иннэ диэн улахан улаханнык хаалбат этим. Дьон дьон үлэлиир дьоҥҥо туох диэн хаалыахтарай? Мин бэйэм буоллаҕына кып-кыра эрдэхпиттэн ыарыһах буоламмын, хоҕотох кыыс буоламмын диэн үрдээҕи били кинигэни гына ааҕарга үөрэннэҕим кып-кыра эрдэхпиттэн. Биир улахан бииргэ төрөөбүт убайдаах миитэ 10 жыл 10 жыл аҕам буола били ол ыккардынааҕылар бары ааҕабыт. Ол быыһыгар буоллаҕына биир тастыҥ таайым уола эмиэ бары бүтүнэн бары талааннаах уол ол били миигин кытта почти бииргэ иитиллээбит. Кини уонна били оскуолаҕа үөрэнэр оҕолорум ол бары мин табаарыстарым. Ону били наһаа аахпыт буоламмын оскуолабыттан уруокпут бүтэр. Оччоҕо ыраах баай дэриэбинэ олох атын уһугар олорор Маакыс диэн баар олох ыраах түөлбэ. Ол оҕолору ары миигин кытта маннык кэлиннэр мин диэбэт кэллилэр. Олох атын кэккэлэй диэки. Мин онно буола били тугу кэпсиибин. Монте Кристо. Куолу быһа. Дьонтон бары кэттири диэн Онтон дьэ хассыныгар, хассыныгар онно кэлэр ханна тиийбиппин онно манна кэпсиибин. Онно оттор кылаастарга үөрэтээччи. Аны өссө биирэ диэн биһи кэммитигэр ол оннукка түбэһэн хаалбыппыт буолуо оннук сылларга первай кылаастан үчү учууталлар үөрэппиттэр. Дьиҥнээх нууччалар. Первай кылааска. Ол нууччалыы билбэт оҕолорго киирэн нуучча кыргыттара киирэн үөрэтэллэр. Онно Галина Николаевна диэн баар этэ. Онно ытыыр эдэр баҕайы билбэтчэлээх киһи кэлбит, ийэҕэ киллэрэ кэлбиттэр. Туоба отучча оҕо, ону курдук оҥолору переменаҕа. Уруккутун үөрэнээхтиир. Бары күннэрэ таҥара оннук гынан дьоннор биһиги ары бары туох оҕустара туох диэх баһыгый кыахтаах оҕус үчүгэй үчүгэй ыаллар бары оҕолору бары культурнай оҕустар культураны туохтан бүтүнүө бааллар дьэ кэлэрбит аны төгүлэн турабыт онуоха Михайлов Валерий Никонович Кэлэн олорор кэлэр оттон суумкатыгар мах-маам батисталай туһалаах. Платоктар. Ол платоктарын бэлиир решение кружевалар үчүгэй барай. Учуталлар оннук кэмҥэ баран бүттэлик. Ону ыланна кыттыыр, ону биһэ биэрэр. Ол духилар, дьону баран да кыттыыбыт. Онтон ол диэн кириллан, бэри көрөбүт, аны аны хараан көрүҥ диир. Хараҕа күккүөр. Биһиги көрө хараҕа ордуулаах көрө-көрө күлэр. Аны хараҕын туппатар кини. Ол гынан муртаҕыгабын буолан бары хаантахпыт дии. Ол ордук биһиги кэммитигэр туох порос наумна предметтэрбитин мен барытын нуучча кыргыттар үөрэтэллэр. Учууталларбыт. Үрдүкү кылаастарга холобура омук тылын Тамара Михайловна Стрельцова үөрэппитэ. Ону үөрэниэхпитин бэҕэдээтэхпитинэ киирээкин кытта олордорбут. Тамара Михайловна, какая вы красивая сегодня!